Конєц першого полрочия, Крачун и Нови рок новосадски дзеци традицийно преславели на пахульки зоз рецитациями и шпиванками о жими, Исусови Христови и Дїдови Мразови, хтори научели на годзинох руского язика и у Руским културним центре. На концу програми до Руского културного центру сцигол и Дїдо Мраз и шицким дзецом подзелєл дарунки. Каждого року ше намагаме обезпечиц те минимални пакецики. Же би достали, же би Дїдо Мраз вошол и вони ше радую, чекаю того Дїда Мраза и чекаю пакецики и знаю же достаню каждого року. Так же, нажаль, спонзорох того року нє було нїкого, наисце за таки часи, та людзе нє могли помогнуц дружтво, алє, ево, зоз власнима моцами зме кельо-тельо нам ше поспишело, направели зме 80 пакецики. На програми участвовали дзеци хтори у новосадских школох уча руски язик з елементами националней култури, предшколски дзеци зоз Пальчочки и члени дзецинских секцийох Руского културного центру, а пририхтали их учительки Ольга Яковлєв и Ана Мария Рац, воспитачка Александра Колбас, а у музичней часци им помогли Владимир Сивч и Мирослав Пап.